สวัสดีครับ วันนี้พาคนเกาหลีมาเก็บกาแฟนะครับ เรามาดูกันว่าคนเกาหลีเก็บกาแฟได้ไหมนะครับ Iqnan nar, Kawqliq tsawrhaq sheuq nae กาแฟ pyav nga le กาแฟ lawr. Aqnyir haw kar-eu yawawq taer pyav nga, yawsanr taer pyav nga laer lawr. 그리고 이제 오른쪽 밑에는, 오른쪽은 약간 비탈이니까 조심하시고. 자, 요 위쪽을 따세요, 왼쪽. 바구니하고 딱지를 좀 맞춰. 보세요. 그다음에 손으로 많이 잡지 마시고 그냥 바로 열매만 따세요, 열매만. 빨리 이거 따면서 찍어야지, 이렇게. 올라가, 올라가, 올라가. 머리가 저기 밑에 분들이 있는데. 따는 거예요? 아, 좋은 데가 있어요? 이렇게? 어, 예, 예. 아유, 이렇게 할래? 거기에서 안 할래. 여기서 할래. Kawqliq กาแฟ pyav gar hawle lawr. 말랑말랑한데 얘네들. กาแฟ arsiq gui nga, กาแฟ pyav maqngeur nga lawr. Kawqliq กาแฟ pyav ma de. กาแฟ bawq maqmawr haw mir pyav haw lar yaer. Yawawq pyav ma, yawsanr pyav maqsiq. Tiqsiq cuv nar lafkanr tsaev tsaev laer pyav nga teudeuq-a lawr. Maqpuq maqmawr haw-eu zaq-anr par siqlar nga. กาแฟ yawawq nga. กาแฟ สุดเยอะนะครับ เนี่ย สุดเยอะ เก็บไม่ทันก็เลยพาคนเกาหลีมาเก็บด้วยเนี่ย Maqpyav jir ya mir Kawqliq sheuq nae pyavlar nga iqnan nar lawr. Heughaq nar meuqseuq nga, meuqseuq Kawqliq maqngeur-eu ghaq. Heughaq lafov aqkaq laer. Taer yawshuir deuq Kawqliq tsawrhaq taef nga le. 거야. 그래서 그 좋은 그 밭을 나오는 거지. 지금도 이제 그렇게 한대요. 이것도 얘도 이제 그렇게 돼가지고 와인화 돼간다. Or, tiqsiq yawner ner paq pyav jir nga. เก็บกาแฟนะครับ เนี่ย ความสูงระดับทะเล 1,500 เมตรนะครับ Aqpiq tsawrmawq hawq nymr ni กาแฟ pyav haw siq yaer-eu deuq lawr. Dawrdawr haw nae ngar maqmawr haw yaer maqmawr haw-eu. Teumirnae iqnan sheuq-awr sheuq maeqlar-awr bi pyavlar-iq nar. 뭐 하여간 좋은 걸로 준비하겠습니다. 좋은 거. 좋은 걸로 한다니까. 네, 이따가 커피 한 봉투 뭐 이런 거. 이마트 상품권 이런 거. 예, 좋은 거 하여간 뭐.